Ha, baadu sana. Nan ado di tanah rantau walaupun di korong kampung. Menggantung cerita kita ya. Kita akan bertemu di minggu yang akan depan. Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Oke di sana. Alah si batang anak kopi. Oh ala ditabang malang si batang anak kopi. Ambil kayu larang Jawa di kabeh lakang abe. Oh ambil kayu larang Jawa oh di kabeh lakang ona nomor latigo ola kaset labi kini laka masuk kamang oka nomor lampe ora wana larang rantau ola di manyokini
Oh jadi tiba malam berisua jalan berdua dia jalan nyopai malam minggu. Oba itu kato badaninyo mandanga kato dari reno laksana ngati badan rengani. Terasa senang dalam hati sejuk di dalamnya kira-kira. Oh di sinan kalau dilihat nanari sari itulah balik ke rumah sakit dinas baduoinya bang. Lihat pak Oh dinas baduoinya balik itu kalau dipandang indah guna tong lamo nak perlu dibilang lamo bana. Oh disiko kalau kok dilihat abi harinya sehari tu tiba waktu malam minggu jalan baduo badaninyo tuan. Oh jalan berdua badaninyo ndak tabado senang di hati sedang berjalan kok dilihat. Oh kama jalan nyuaran pertama tagak-tagak duduk-duduk di jambatan Siti Nurbaya di sinan ninyo duduk-duduk. Oh selesai duduk di sinan baru katap laut tapi lawi makan kepala ikan karang tuan. Oh nyoba ikan sekutiko makan baka ikan karang makan baduo badaninyo. Ndak tangguang sanang hati reni nareno ba itu pulo antaro reni jo sireno tambah sayo nambah duo tuan. Oh tambah sayonya nambah duo ndak ada na lain-lain ndak ada panganakan na lain naninyo dicalik keduanya. Oh hubungan bertambah dake tambah serius dipandangi bekato badan diri reno onde dia kandung reni dia. Oh kok batu alun dia banan punyo kok iyo alun do ado urang do nama Minang. Oh kok lay dape abang bakal dak lay barani ke rumah abang jalan ke rumah apa abang dia. Oh barisuanyo hari dia hari minggu tentu awa indak do bakarajo karajo bana nak kapaya. Mbak itu kato badaninyo nak perlu dia tong lamo ko itu abang kaban ko iyo sarupo itu dia reni besu katampe abang bulie batamu. Ojo apa bang Oh mendengar kata
Mandanga kato bantu itu disinan betambah sanang dalam hati. Ndak guno to bilang lamo bana. Yonan malam semalam itu ala babalik kaduonyo. Onareni antan katampe nyo nani nyoreno la pulang ke rumahnya hampir sampai ke rumah apa mampir sampai tempe apa nyola tiboreno tempe apa talata oto di tempe nyo turun sireno dari oto satola turunnya dari oto jagoan apa nak nyolai tadanga di badan zidan manso anak nyola babalik tabuka pintu rumah gang adang mata buka lah pintu rumah gadang leta buka pintu rumah gadang naninyo kalau dipandang alala naik badareno satola naik ate rumah ala duduk dake kurisi tipi duit reno nonton mati duitnya areno menonton badan dirinya sedang menonton badu batanyo apa sakutiko onde nak kanduang areno nae apa batanyo kasih reno lama lam reno babalik dari mata dia na apa na dari mata dina anak apa ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu menjawe reno sekutiko onde apa dengan bana ko itu nambah kaban kalau nambah dan padiri reno tadi jalan-jalan nawak jo kawan lapik ke jambatan Siti Nurbaya duduk di taplau tepi lawi kini dangan lade apa awak jujur kabake apa adonyo orang pa baru kenalan samo karajo di rumah sakit jati ba itu kato badan reno awak disinan jadi dokter inyo disinan jadi parang awat mainyo disinan pa jadi perawat pa jatuh panak painan selido kampung keteknyo banamo siup Reni mandanga kato bantu itu tasiro darada do apa mandanga namo sireni onde nak kanduang sirenoi sireni namonyo nak bananang bau nan duduk di tapi lawi sarato di jambatan Siti Nurbaya sanamo bana jawa dia rengeno na masa namo bana nak jo adik reno tapi adik reno tinggalnya di Lubuk Pinang nak mungkin lo di daerah Salido nak mungkin di Salido di Painan bila lo nyo sampai kesinan ba itu kato badan apa
Mandanga kato dari apa? Mungkin sanamo apa jo adik reno, ndak mungkin reni adik reno pai. Mandak mungkin doreno nyo atu maka badutolo bake apa mandanga katoco itu lasana ngati badan apa onde nak kanduang reno nae kok tumpak di badan diri apa kok lada ape jodoh di reno totako ari kabara. Totako ari nyo kabarale wa itu kato badan apa menanga katoco itu onde apa dengan banako itu apa kaban barisu anak tupai kamari o sambil nyo kenalan jo badan apa sambil tahu di badan apa barisu ke rumah nang kopai. Oh indah to bilang lamo bana nak guno to etong lamo mandanga kato rupo itu kalau cuy itu nak kato reno apa manunggu. Oh di rumahku manan malamnya semalam itu ala tidur serumahnya yo satu tidur serumahnya oh sekalo alo hari siang dan pagi kalau dibilang nareno lah ganti pakaian duduk lainnya dikuri isi mai. Duduk lain nyonya di kurisi di sinan kalau dipandang agak sajo di badan inyo agak di badannya buyung reno yo sadang duduk juo menunggunya badan reni datang ndak lama kita bilangkan awak nan sadang duduk tiba lah reni pakai yang ondama mati bola reni nyo apa kay onda dek lati boreni pakai onda di sinan kalau kok dipandang onda tetaga di halaman lah turun badan diri reni baca assalamualaikum menjawab reno jo apa Waalaikumsalam kata reno nanapa coy tuju nala kato apa reno naik lana ate rumah na malah naik badan diri reni setelah naik ate rumah basalam jo apa reno duduk mau tanya badu
onde nakan wang namudoi apa batanyo kanan mudo asli rang mudo orang mabana di mako kampung jualang amana yo di mako kampung nak jualaman mendanga ketucu itu di sinan kalau kok dipandang menjawek reni sekali onde apa dengan banambu aslinya orang painan selido kampung keteknya mendanga kato rupo itu laksana ngati badan zidan onde nak kanduang nambah duo kok iyo lai kato kama jadi kok lai rasonyo kasayo bacarito lah kalian nate rumah kok lah sayo jo sakato suruh datang kamari apa reni suruh datang lo mande sekalian batamu jo badan apa na Mapatamuan lah jo badan apa kok lah dapet kami mande samo mande nama ngecek bapak jo mande lah baca itu baru di sinan bisa kita tako hari kabarale mbak itu katonyo badan apa reno mandanga kato dari apa reno sanang sireni ndak tabang adoma dek lama otak kama otak ari batambah tinggi ju yonan siang sesiang itu mau tabati gojo apa nyoba galak-galak ateru oh bagala-galaknya ate rumah baik tuenyo kok dipandang oh sadang bagala-galak juo bagala-galak ate rumah ribat tambah petang juo onan patang sepatang itu babalik reni nak nyolai basalaman jo bujung reno oh basalaman nyo aja buyoreno jo apa nyola basalam pulau di sinan kalau kau dipandang dak guno tu etong lamo ndak para lu to bilang lamo bana disiko kalau kau dipandang maalun saja badaninyo agak saja di badan reni babalik reni ke rumah balik ke tampik kontrakan nan biasa basanang bana dalam hati pak
Oh taraso sanang bana dalam hati itu kalau kau dipandang indah guna to etong lamo nak paralu to bilang lamo bana. Oh agak sajo di badan inyo kalau na badan lareni tadi deklah sampailah ke rumahnya ditampik kontrak kena rumah ala kato badan reni. Oh elok bananyo apanyo badareno talalu elok apa reno iyo ba itu katoreni Tuhan. Ojo itu bana kato inyo disinan kalau kau dipandang indah guno to etong lamo. Abiari nyonyo sekutiko abiari baganti hari abiari baganti pakanan taro reni jo sireno hubungan batamba odake jupa hubungan batamba dake jua ba itu rani jasira no kok nyocai liat di orang di rumah sakit jati batambah serius nyoba duo batambah sayo dipandang angima Odisiko kalau mako dilihat dek lamo bakal lamoan lah setahun di rumah sakit jati. Anta malang antanyo muju ala muju orang nambah duo antaro reni jo sireno. Muju nyo sekutiko kalau nan badan diri reni lah kalua eska perawat. Kalau nan badannya diri reno lah kalua lo eska kedoktoran pae. Lah kalua lo eska kedoktoran di sinan kalau dipandang. Oh indah to bilang lamo bana maalun ninyo nambah duo de eskanyo ala kakaluan areno kalau dipandang lapor kapanyo di rumah nareni kalau dilihat baba dia lo kapainan Tuhan. Oh baba liat lo inyo kapainan ba itu kalau kau dipandang pulang lo tampe apa jo ibunyo dilapor kapa jo ibunyo disiko kalau kau dipandang sedang di jalan badareni lamo dek lambe di bajalan sampai lainyo kapainan taruinyo ke rumah mandekan duang iyo jo bapak sekalian salido kampung keteknyo Tuhan. Oh salidonyo kampung keteknyo setoti boynyo di rumah lah sampai kalabu rumah gadang bacu assalamualaikum menjawab badan diri mande duo jo ayah sekalian alaikum salam keto mande serato jo badan bapak. Oh dicali anak lah babalik dipandang anak letibo di rumah naik lah nak ayat di rumah. Lah naik badan diri reni baduo jo inyo sekutiko apa jo mandi duduk baduo basalam jo apa jo ibunyo seto basalam badan inyo
Oh baru mengecek badan Reni. Oh apa sarato ibu lai muju di badan Reni. Eska parawat pai laka luar Tuhan. OSK perawan mapalak kalua ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo ndak para luto etong lamo bana hodisiko kalau kok dipandang abiari baganti ari bakatore ni kamande iyo ka bapak sekalian onde ibu dengan bana danga di mande katore ni danga di apa sekalian. Eskareni la kalua eska parawat iko adonan cie lai eska baru ketibo pulo mendanga katoco itu menjawe ayah jomande onde nak kanduang anak apa onde nak kanduang anak mande onde nak kanduang anak ibu eska majo leina langkah kalua. Eskanan majole na nang kakalua barabuana eska perawat ba itu kato badan mande duo jo bapak badan ninyo mandanga kato rupo itu onde dangan lade mande serato jo badan ayanan eska nang kakalua cie lai. Assalamualaikum duinas di rumah sakit Jati Kota Padang dapet kenalan badan Reni. Oke nalan jo anak cendana Kota Padang. Si Reno namo pajatu menjadi doktornya di rumah sakit. Kok dapet kandak jo apa duo jo ibu sekalian. Kok abi bulan sebulan angko tibo di bulan barisuknya apa jo ibu batigo-tigo pak kita ke Padang ke rumah mande jo bapaknya yo pak. Karuma bapaknya badareno ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu lagala mande jo ayahnya jadi SK itu nak nang kakalua ko itu nang SK kakalua yo nak. Oh mande jo bapak mensetujui mande jo bapak suko bana lapat tui lore ni balaki lata daga lo mande jo apa nambah duo nak kandak nimang cucu na Oh jadi bilo kami ke Padang kepai ke rumah ayahnya namudo tu kepai ke rumah calon ayah Reni ba itu katoinyo ayah jo mande kini kok kami kepai kok kini kami berangkit sekalian tan kami ke rumahnya mandanga kato rupo itu tunggu dulu pak kato badan Reni tunggu dulu bu kato Reni apa bang Reno naik aji menunggu apa kau samantaro pae. Oh sabab itu niat apanya sabab itu niatnya nambah duo. Oh kok kalua SK Bang Reno tu maka doktoran apa jo Reno na ye Oh itu bana niat dalam hati mandanga kato bentuk itu lagala mande jo apa siak tuna apa si Reno siak tu Reno tua calon badan Reni komandanga kato coy itu yo siapa orang nambah duo ndak pernah perai solat badan ninyo sesibuk-sibuk karajo.
Hosa sibuk-sibuk pai bau saonan solat ndak namu tinggal depan. Onan solatnyo anak namu tinggal ada inyo berdua bantu itu bertiga jo badan anak tumpak di badan diri reni naninyo lah kabarangkik lo ke padang balik. Ho sadang di jalan kok dilihat nareni kama ambil oto di tepi jalan sadangnya tagak mana lah dapet oto tompangan. Kabarangke ke kota Padang barangke dari Selido Padang lo nangkanyo tuju ndak para lu hati di paibo kandak diaya jo amala balaku ba itu kalau kok dipandang lah sampai oto kasagonyo daki nyo buki sulai yang pandang. Daki bukit sulayang pandang di malo hatinya kakaibo mandejo bapak ndak ada nama larang lape bukit sulayang pandang latibo di simpang lubuk kumpai. Hatinya jalan di pamamang tujuan lai kata capai lape di simpangnya lubuk kumpai lah nampaknya pasar baru dek tujuan lai ka sampai lah kadapek suami baru tuan. Olah penagari pasar baru lah nampak simpang terusan itu jalan ke Batu Kalang. Hatinya jalan di Paragu kandak di Mandelai apa lakukan cieknya indak lah oh apa olanan balalarang Olah lewat daerah terusannya tampu simpangnya mah daerah benteng di ma oto tiboan sampai oto ke daerah duku. Olah lape daerah duku nampak negari baruang balantai. Kok sempat sayang jadi jonan baru tujuan mungkin kata apa tujuan mungkin nyo kata capai ndak guna to etong lamo lape nagari baruang balantai lah nampak daerahnya Sungai Lundang. Ho lape nagari Sungai Lundang ala tibo di bate pasisi menurun oto kabungui di daki si bukit lampu lah nampak Sungai Barame tuan. Olah penagari Sungai Barame tibo di gawang oto tadi oto bajalan tarwiju maalun tarapel kena monyo antar alamat keto anak kini. Ndak lama sedang hati oto lah sampai ke alamat badareni nanongko sudah dibayar turun lareni dari oto tuan. Turun larani dari oto lah turun oto badani nyonyo tarui ke rumah kontraan dibuka pintu rumah tadi. Oh pintu terbuka nyoba sanang-sanang diambil api ditampeknya di telepon badan tuma diri reno.
Oh satola mulai ditelepon api indah ado menjawab luar jangkauan teleponnya pak Oh luar jangkauan teleponnya di sinan bapikir badareni lah dolo kecurigaan tibo dalam curiga bana datang yo patui ndak nempon luar jangkauan mungkinlah barangke abang Reno jo apanyo ke tanah suci mungkinlah painyo ke Makkah ba itu kato Hola badan lareni Oba itu kata tirani biari saritu di sinan kalau kau dipandang nareni tatapnya di rumah sakit jati kota Padang satu tiba ditampek karajo dicalik Reno na ada baru tekana di badannya mungkin tiba di tanah suci Tuhan Oh mungkinlah tiba mah di tanah suci nareni hati bertambah sanang calon suaminya orang siak calon suami orang alim awaknya baru muda mata lah dapat ala ke tanah suci dibawa dia apa badaninyo ba itu Reno pai sakutiko Tuhan Oh ditinggalan badan diri Reni tinggalan sadang di rumah sakit to japui Reno sekutiko di mako badan diri Reno kironyo Reno jo apanyo lah sampai ke tanah suci lah tiboinyo di Makkah duo jo apa Olah badan lainnya sadang Reno di tanah suci duojo apa badaninyo sanang hatinya nak tabah dosa jua di dalam kira-kira Tandonyo pae badannya diri zidan piti barasia nanyo bawa nanyo cari dapet di tanah suci ndak nan payah cie juo manandoannya urang ba ibadah manandoan urang ba iman nindak dan susah cie juo nyo kelilingi Ka'bah di tanah suci dapet mencium sika Bapak sedang mengelilingi Ka'bah tadi dek dapat mencium Ka'bah dua jo anak badaninyo menangi dekat Ka'bah ya Allah maha pengasih ya Allah maha penyayang Oh hindarkan godaan setan
setan hindarkan nan jahe-jahe jangan terdiri di badan namu taat juola anak abadah Tuhan. Taat juola anak abadah ba itu bana katoinyo di sinan kalau kau dili ndak lama kita bilangkan. Rencananya indah nanti sangkui tak capai di tanah suci tandolnya lai piti barasi tandolnya lai piti barasi di sinan kalau kau dilihat. Indah to bilang-bilang lamo abiarinyo saritu. Balam taranggo ate tanggo manyang tau rayate pintu. Salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu. To alias kabakeknya badan reni sadang di rumah sakit jati kota Padang Tuan. Sadang inyo karajo juo sadangnya dalam bakarajo tinggan sadang di rumah sakit to japui ayah jo mandenyo na mande di dalam rumah tumpak di badan apa reni. Iyo inyo si buyong badai inyo keluar dari rumah. Satu keluar dari rumah anta malang anta nyomuju satu keluar dari rumah tak jatuh ke tepi jalan awak tak jatuh oto tibo dapet dipijak pae oto lalu Tuhan. Dapet dipijaknya oto lalu di sinan kalau kau dipandang antanya kata jadi nan oto dapet ditambik masyarakat dapet ditangkok dirang banyak 100 supir sekalian tapi lain tak dibaik. Anta malang tiba di badai yo malang ketiba di si badai di larian ke rumah sakit nan oto jo supir lah dibawa ke Kapolsek Dake sinan ba itu kalau kau dipandang dibawa ke Kapolsek di Salido. Nan oto jo sopirnya lah dibawa tumpak di badan diri badai. Iyo apa dari sireni suami dari Pak Badania. Dibawa ke rumah sakit di painan lama lang tiba di si badai ndak dapet ditolong badan badai satu tiba di rumah sakit aja lula bilangan sampai Tuhan. Aja lulanya bilangan sampai lah pendek umur badan badai nyawanya japui di nampunyo matinya dapet dilangga oto ba itu kalau kau dilihat. Tantu mai dibawa pulang na mai dibawa balik dibawa mai babalik satu tiba mai di rumah. Baru nyo ambil telepon ganggam nyo ambil teleponan ma di sia di telepon anak ke Padang mendaring gagang telepon di sinan kalau dipandang satu mengecek badan mandi onde nak kan buang renina balik larani lena anak mandi pulang larani anak ibu lama lang nak tiba dia awak apa reni ala meninggal mati dapet dilangga oto ba itu kato badaninyo hota danga mandenyo na mangecek lape la telepon dari tangan la lape telepon tadi satu jatuh empon di tangan namu pensan badan sireni menang apa lama meninggal yo pae onde apa sayang joreni yo pa
Ulun sampai janji badan apa kandak mantan Reni maka ke padang manamu ya apa Bang Reno dape apa meninggal anak sayang apa dopa kasih Reni Tuhan. Oh ndak sayang apa dapai kasih Reni ba itu kato badaninyo. Oh indak guna to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bananyo minta izin di Reni yo ke kepala ke doktoran yo minta izin ke kepala. Honyo kaban sabantu itu mansuapanyo lah meninggal matinya mati pelanggaran mendanga kato rupo itu nyuagi surat cuti selama sebulan pulang Reni pai kapainan Tuhan. Oh pulang Reni nyo kapainan sadang inyo mencari oto lah dapet terapel lah nyo ambil nyo catar warna terapel pulang capek setek bang bawa oto beko nak dapet cali apa bakubur nak dapet cali apa mandi do bang. Hoba itu bana kato inyo de inyo tarapel tadi agak sajo tarapel sekutiko tarapel ko orang pandai pulo orang hebat lo mabawa oto orang ali lo mabawa kendaraan. Di sinan kalau kok dipandang siana monyo nama bawa tarapel si codet anak pasarang ayat Tuhan. Si codet anak pasaraya supir tembak nang kama bawa sadang ni ate oto juma alun uyang lah si codet kalau si codet lah kama nyupir sadang jalanan adalah nyopor di satu opor kadu di dua por katigo dari tigo lape la kampe ba itu inyo mambao to tambah diampe nyo tambah tanang apotando lari la nyo tanang dang lari 80 ado mancilo la kasaratui ado mancilo kasaratui 20 lari oto kasuo amper kilometer kajaba tonggak kilo laraba tonggak kawe tampak gambar tangkura Mbak itu inyo kamanyo pirna sie mandasi kasih alui buni babuni karekel jagung buni basiu jalan gadang buni barabab baku capi buni bagandang basarunai mandasi kasih di jalan mbak itu kalau dipandang indah di jalan di Palamo. Ndak para ludo atau bilang lamu de inyo kancang membawa to iyola badan diri codet sajam nyo padang kapainan mbak itu yang hebat lah om ane olah badan si codet Olah sampai ke rumah badan Reni bendera hitam malataga Hoyaga sajo badan si Reni ongko soto alanyo bayi cataran sudah dibayinyo Reni turun si codet balik satonyo turun dari oto marato Reni turun Omai kamu layarang mandian sato kamu lay mai mandi bakato Reni kana banyak apa nama malu apa ambo
Oh apa na sadang memaluk mai apa ambo jangan mandian ala jangan mandian apa reni lundape awai apa Orang ni lo nape dopa wayapa sadangnya kamamandian marato badan diri reni one apa sayang nyoreni apa obat tinggal apa badan reni apa dari kete reni lagadang pa lakalualo eska parawat dape apa meninggal anak sayang apa oh bakereni dopai ba itu kato tanginyo Tuhan Kau sedang menanginyo bantu itu tekan areno di tanah suci nyo ambil telepon balik satu nyo ambil handphone tadi di telepon badan diri reno Oh nasib kamalang yo di sireni ndak masuk doinyo di telepon namureni malam buan telepon magi ka bapanyo meninggal Honde di sini banyak kabakaton dereni ina anak kami halakot sudah na awayapa mai kamu mulai dimandikan na Oh mai kamu mulai mana bamandikan ba itu kata coy itu mandanga kata di namanya mandiala pai mai apa ambo mandiala mai apa ambo ya pak Orang ni menjara nak nyolai ya pak Sadang orang mandian mai pak Orang ni menangi jo mande nyo yo mak Honde ibu sayang nyoren ibu Honde ibu sayang nyo awa yo bu Anu no sampai janji apa do bu Apa reni lah meninggal bu Anu sampai apa ke padang mentinggal Allah Oh badan reni opai ba itu tangi badan anak Tuhan Oh mandanga tangi badan anak baru bakato badan mande reni anak mande anak sebantu itu mana Mohon nak badan diri ibu yo nak Hujan telah biar mana membebankan kapare ini itu kato badan mandi kato sampai serupa itu onde ibu sayang joreni ibu Oh kata siapa nak kemenangi apa sehat reni tinggal kini lah mati bantu ikut sialo indah bu Oh kemenangi oh buai baik itu kato badan ini Tuhan Oh indak to bilang doa bilang lamo ndak guna to etong lamo bana maalun saja badaninyo mai selesai rang mandian selesai mai nyo mandian lah dibagi jo kain kapan sudah berbungkui jo kain kapan
Ukuran sumbayang selesai mai sumbayangkan di sinan orang baca rama di lape mai ke kubu bapak-bapak sarato ibu yo buya nang kabaca rama nyobacu assalamualaikum menjauhi orang nambanya Waalaikumsalam katon ambanya. Katonyo buya mama ngaban dangakan dia pak nambandanga danga dia pak nama li kita konana doa teduya sukatan kalau lapanu janjian kalau la sampai nyawanyo ambil dinan punyo jawanyo elo dinan satu nan kita pak dia teduya hak pakai amanah samantaro kita manompang pak di duyako sagalonyo cucu Nabi Muhammad sagalonyo cucu Nabi nanadonyo dia teduya atenyo barang banyawa tetap babalik kana gari Jadi kita nanti tinggal di doyako sabantunya almarhum ado meninggal bini almarhum ado meninggal anak. Rajin sajola beribadah rajin sajola mendirikan solat na 5 waktu lay jale di badan bapak-bapak jo ibu-ibu lay jale di badan saudara-saudara nan mandanga. Nan urang nan lah meninggal kini nan lah babaliknya kalam kita nanyo tunggu nyole jale di badan apa nanyo tunggu di ayah jo indu awaknya tunggu di padang masar ndak makan ndak makanan nan lama-lama dopa hondak minta piti nambah juta-juta ndak meminta dopa nyo tumanyo barang pariasan nanyo tunggu di padang masar doa anak nanyo nantian pa Odo anak pak nanyo nantian nanaro kita pak kalau lah kita berkubuan selesai mai berkubuan sekalinya kalau dilihat dalam setahun diberi izin nyo agi izin dinan satu pulang ke rumah mencari anak. Dalamnya pulang mencari anak sekali setahun 2 kali dapat pulang ke rumah mencari anak jo bini tulah ro badan awak lai ko ado solat di rumah lai ko ado masumbayang bu Di sinan kalau kau dipandang nyokambangkan di buya cie-cie sawakatu mai kabalape salasai buya wacarama ngututi lojo assalamualaikum babalik namai lah di bawah ke kubur di bawah mai ke kuburan reni manangi Hojo ibunya pak Orang ni menangis jo ibunya indah disiko di palamo Ma'alun sajo badaninyo deklah selesai mai berkubuan namanya babalik pulang Onan banyak babalik pulang dibacanya doa sama seorang malin ialah balik dari bukit selesai doa babaco di sinan kalau dipandang balik na orangnya nambahnya kau tinggal lainnya ate rumah biari baganti hari malam 3 laka ditima kau dibilang lati bolok keluarga orang nama langga Malam 3 inyo latibo magi uangnya tuma biaya ke kuburan ba itu kalau nam biaso
Oh indah urusan di palamo abiari sari itu latih bolo di malam tujuan orang nama langganyo badan badai latih bolo inyo di sinan mencali malam 7 hari. Yo indah to bilang lamo-lamo tibo di 3 kali 7 dibuat sure padamayan soransi keluar sekali uang duka dapet sekali lah damai jurang onan malangga pa lah damai jauh orang nama langga itu kalau dipandang ondak guna dia tong lamo biari baganti hari biari baganti pakan sepakan jodoh pakan abi pakannya baganti bulan tumpak di badannya diri rani lapai ke rumah sakit orang inilah tugas lo nyoba balik di rumah sakit umum Jati Kota Padang. Oh indah to bilang no lamo-lamo agak saja di badan inyo sedang di rumah sakit Jati Kota Padang tinggal inyo di sinan to japui reno jo bapa hanya Oto japui ranonyo aja bapaknya lah balik dari tanah suci lah sampai nyo ke rumah dipanggil orang narami. Oh dibaca doa di rumah itu kalau dipandang diimbau anak yatim nyo nanado lah basidaka badan sidan Tuhan. Labas sidaka badan zidan sarato inyo buyong reno urang memandang sayang bana reno mudo sebantu itu ala dapet ke tanah suci yo kalau nan badan diri zidan ala lo ke tanah suci umroh ala lo 1 kali Tuhan. Oh namanya lah balik pulang lah balik badan diri orang nambah samo tinggal lainnya hati rumah. Oh tinggal reno jo bapaknya basanang-sanang wadaninyo badu tinggal jo ayah ba itu kalau dipandang hendak to bilang alamu bana. Nak guna to etong lamo agak sajo di badan inyo maalun badan inyo tadi sadang inyo basanang-sanang Tuhan. Oh sadang inyo nyo abad sanang-sanang sadang jo apa badan inyo tekana badan diri reninyo ambil sekali empon di tangan nyo ambil empon nyo telepon badan diri reni satu nyo telepon nyo lah masuk nyo angke di badan reni baca assalamualaikum alaikum salam keto reni.
Oh bakat toreno sekalian lima koreni dia adik abang lah balik dari tanah suci. Oh manangi reni menjawek kece. Oh abang sayang joreni yo bang. Oh sapaningga abang ke tanah suci. Sapaningga pai kamaka. Reni lah dapet musibah di korong kampung. Lama lang tibu di reni yo bang. Oh mandang kato bantu itu menjawik badannya diri reno. Atu musibah nyo nanti bodi. Yo musibah dia nyo nanti boa musibah nyo nan datang ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu. Oh kato sampai nyo reni lah menjawe nan musibah di badan reni tumpak di badan apa reni. Apalah mati bang basapa ningga bang pai. Halaman hingga bang apa reni matinyo apa pelanggaran yo bang. Oh mati apa bang mati pelanggaran tinggal mandele badan reni lah sabulan apa meninggal yo bang. Oh mandang kato rupo itu tak kajui badan diri reno tunggu reni di rumah bang japui reni ke rumah pai nyoka tampe rumah bang dia. Opai ketampe rumah bang kato sampai serupo itu baru menjawik badannya tumanyo ma badareni jadi bang kato badareni. Dek kato ala dijawabnya sinan bekato badaninyo abang barangke lereni tempe reni jadi bang kato badareni. Oh di sinan di reno kok dipandang meminta izin kapanyo. Honde apa dengan mana reno pai ketampe reni. Lama lang pati bodi reni yopa. Oh sapa ninggawa ke tanah suci dapet musibah ya reni. Ayah meninggal pelanggaran pai. Ayahnya meninggal apa pelanggaran matinyo dilanggar oto lah meninggal apa si reni ba itu kato badannya buyung reno. Mandang kato dari anak jawaban badannya buyung zidan innalillahi wa innalillahi urjiun datang daripada Allah kembalilah kepada Allah ba itu kato badan zidan. Oh kalau iyo nak sabantu itu japui lah reni ketampenyo bawalah dua-dua ke rumah kona Oh bawalah duduk ke rumah kona nyo japui badan si reni nyo bawa cawa katu itu nyo ambil otori tampenyo. Oh keluar oto di kandangnya menjapui badan si reni sedang di jalan otonyo badan reno menjapui reni olah kata ampenyo menjapui mainnya badareni ndak to bilang lamo bana ndak disiko di palamo madek lamo to di bajalan tibo tampe badareni setol sampai oto tadi
malah turun reno dari oto nareni tagak di labur malah naik reni ate oto marah ke rumah badan reno oh satu lah naiknya ate otot tumpak di badan rani tadi inyo bantu orang kemanangi jua kata reno sekali onde rani ya di abang jangan rani bantu manangi jangan manangi. Oh badan larang indak to bilang lamo bana nak guna to etong lamo abinya isinan to bajalan ndak lamo bakal lamoan latibo ditampe pada reno telata oto di halaman rumah terbuka pintu kiri kanan lah turuninyo dari oto malah turun lainnya dari oto setelah turunnya dari oto di sinan kalau dipandangi lah naik inyo ate rumah seto tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri zidan yola apa dari reno Waalaikumsalam kata apanya naik lah naik ate rumah lah naik reni josi reno ala la naik ate rumah la duduk inyo di kurisi basalam reni jo apa basalaman nyuareni jo apa nyobuyo reno seto basalam sekutiko dicalik reni bantu manangi bakato apa pada reno nak kandung reni naik jangan bantu anak menangi jo pekuat iman dalam dado banyak bersabar pada nawa kok sejarah apa lola nak neka disabui padi sejarah apa daripada Reni apa mana anak meninggal apa para lo pado itu tapi ndak bisa apa uraikan tapi ndak bisa disabuikan itu rasio badan apa nak Madisinan kalau kok dipandang mendengar rasio dari badan apa tersirok darah di dadon di apa dengan bana rasio atu paket to badareni abana tu masalah apa para lo lepa daripada meninggal para lo daripada kematian abana letu para sionyo onde nak kanduang areni naik salagi duit na ate duya salagi nyawa di kandung badan cobaan alun kalape tando nyawa umat Islam na matandonyo awana umat Islam ba itu bana kato inyo indak to bilang lamo ndak paralu dietong lamo
Di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo bana. Jadi bakat to badareni onde abang dengan bana serato apa sekalian. Apa reni bang alaman hingga nanti manyo layado di rumah lai kok kawatari mo juo bang lamar leni lai kok sayang juo abang kareni. Ba itu kato badareni mandanga kato co itu menjawe zidan lambe lama sekutiko iyo lapa dari reno onde nak kanduang reni na la jale apa reni na maningga sialo kamalarang hubungan rengeni na masih alo nang kakamanaga nyo hubungan reni nda ado do na urang nang kamalarang ko iyo ado jodoh kalian nambah dua antaro reni yo sireno na napai nda kamanaga baola mareni kamari boleh jale di badan apa totako ari nak kabarale ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badannya upik reni kalau itu panang kato apa reni telepon nama do lupa mareni telepon pamadolu bilo ama kabisa kepadang buli reni babalik pulo joto reni kamari mandanga kato rupo itu telepon lana ama reni nyo telepon namanya kakak kepainan telepon nama karuma lanyo angke dia mareni akabana ketua mareni onde ama sayang joreni amu kini masadang di rumah bang Reno adojo apanyo sekalian cukui jo badan diri apa mangko amareni telepon bilo ama bisa ke Padang mendudukkan etongan kami antaro reni majo bang Reno ba itu kato badan anak ma maba itu katonyo badan anak mendanga kato rupo itu jawabannya badan mande onde nak kandung renina kalau iyo nak sabantu itu asareni tibo di rumah membawa ama ke Padang manamui apa si Reno ama siap nak pai ke Padang yo tinggal wakatu reni sajo mandanga katoco itu lasana ngati sireni baru ditako wakatu ke Padang kini minggu besok minggunya kok tiba di minggu nanti lainnya japui ama ke kapal hadang onyo japui ama kepainan nyobao ke kota Padang itu janjinya sekutiko nanari semalam itu na malam semalam itu antara ni katampe
Olah diantan badan Reni sedang di jalan noto tadi sampai ke tampe badan Reni reno babalik ke rumah. Nyoma Oreno babaliknyo ke rumahnya di sinan kalau kok dipandang nak guna tu etong lamu. Ho abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakannya baganti bulan. Ho tibo dipakan cie lai, barang ke Reni sekutiko pai lainnya kapainan menjapui mande badaninyo. Rosato sampai Reni ke daerah Salido nyo ambil kontak oto sekalian keluar oto di kandangnya barang ke Padang jo amanyo Tuhan. Oh barang ke Padang nyo ajo amanyo sedang di hati oto coy itu agak sajo di badaninyo. Hoinyo sedang lihat teoto ju alati boto ditarusan menampu daerahnya daerah duku nak tabadosan nang perasaan kandak sireni lai balaku olah penagari duku latibo di baruang balantai dek kandak lai kabalaku cie nak daro cie nak pulai. Walape nagari baruang balantai nampak nagari sungai lundang kok cie nak daro cie marapulai dibue ale gadang-gadang Tuhan. Oh dibue ale nyo gadang-gadang hari adonyo pukul 2 balik siang meningkat ke pukul 1 menjawab ke pukul 2 sampai oto ke kota Padang. Olah tiboto di halaman rumah Reno seto tiboto di halaman rumah. Oh turun lainnya nambah 2 setelah turun nambah 2 lah tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab Reno sedang duduk Waalaikumsalam kata Reno Tuhan. Waalaikumsalam kata Reno mencalik ke labu rumah pada Reno kironyo Reni jo amanyo naiklah dia kata Reno wassalam rema Reno jo Reni serato jo ama sekalian lah duduk inyo di kurisi. Ayat talatak di pembantu talatak ayat 3 kali bakato badan Reni madiri Reni onde abang dengan banama tu apa bang kata Reni. Oh kata sampai sabantu itu onde Reni ya di abang apa sedang lalu di dalam bilik sabantalai di jagoan apanya baru lalu mana di Oh apanya baru Reni jagoan malalok bana ibu abang menjagoan apa-apa tu sayang make abang pun lebih santun pulo konda ado apa mar badan abang antak kabar Reni badan abang Reni. Oh jadi ditunggu dulu sabanta alas saja minyo menunggu barunya turui apa ke kamar. Oh jagoan apa lambe-lambe onde apa sayang Joreno jago lapai dari lalu yo pa. Oh itu sireni pala tibo-tibo sireni jo amanyo mandanga katoco itu baru mengecek badan apa tunggu sabanta nak badan Reno mandi dulu apa dah ulu na
mandi dulu na apa gasawantanyo mandi badan dirinyo keluareno dari kamar apa la duduk inyo balik di kursi koreno duduk deket Reni koreni di samping ama tumpak di badan diri Zidan ala mandi badan inyo selesai mandi ganti pakaian lalaki kupia putih tandonyo awak naik haji keluar inyo dari bilik satu keluar dari bilik mencalik inyo ke ruangan satu mencalik ke ruangan cuman mukonyo alu nampak barunya punggung nampak ketigonyo nanci anak badan inyo nambah namo si Buyuang Reno nanci Reni calon menantu dan seorang mandi badan Reni rupo jo bantu alun jale baru keluar badan inyo duduk lainyo dakek kurisi satu duduk dakek kurisi mencalik bana elok-elok takajui badan Sizi dan mantannya bana nama tamu pa mantan nyobana nama tamu lamo taman wong Buyuang Zidan menangi Zidan mamana iya mato Zidan mulai menitiak nang kato indak bakaluan mencalik juho panap-panap mencalik nyomana kuamare ni cuy tujuh nambah namo si upi iya mencalik kapa badan Reno iyo mantan badan awak bana wa itu dalam ceritanya antara inyo bana baduo antara Reni jo si Reno iko ko urang badusana ko iyo anak badan inyo wa itu kato badani iya onyo calik di anaknya anak badua apa si Reno lama nangi mande si Reni lama nangi pulo samo maniti ayemato baru bakato badan anak nambah duo oh apa serato ibu la jale kita buka bagalak-galak mga menangi pulo aku sabab karanonyo mangko sampai bantuanyo kamanangi mangko maniti ayemato honde nak kanduang danga bana mandanga kato rupo itu menjawe apa badareno honde Reni anak apa yona mangko manangi na badan apa nan mande dari si Reni iko ko mantan na badan apa yona hoi ko mantan na apa badan apa nyo ambil Reno ma di apa nyonde Reno na apa nak tekana di badan Reno 25 tahun nyona lewat iko ko ibu mana badan Reno aslinya orang Lubuk Pinang bini tuo di badan apa Reno Amanyo dari nak pada Reno ba itu kato badan ninyo kalian baduo nak dulu badu sana nantu Reno anak apa nak ketek Reni adik Reno na Reni dulu dalam baduang na Reno nak pandai berjalan yo nak
Oh tapi malang nak di badan apa? Apa karajo nak jual sate? Apa manggale sate? Kuliliang juga robok nak manggale sate. Badorong garobok sate yo nak. Oh ibu di rumah nak bertinggan, tapi musibah dapet di apa? Ujian datang dengan satu. Ibu sireno berselingkuh, tatangko ibu jona lain nak. Oh tatangko dirangkuli yang mangko bapisa badan kami si badai namo pajatu mangko nyocarai apa jo ibu na O mananga katonyo apa reno manangi badan diri reni menyimpu ke kaki badan apa onde apa dengan mana jadi nambada itu indah apa kontar reni dopanan sabananyo itu tu apa tiri reni apa Oh jadi apa kontan badan ini adolah badan diri bama badan apa yo apa dari bang badai mandanga katocu itu jadi nambadai nak nambalangga itu katoreni nan sabananyo yo nak Oh jadi nambalangga tu si badai itu nak nambah sabui mandanga kato rupo itu iyo mapareni kabana napareni nambalangga iyo si badai nyo namati opa Oh mandanga kato rupo itu kalau si badai nak bukan apa kandureni nanapa kandung badareni adolah badan diri apa kalian antaro nambah duo yo nak antaro reno nak josireni kalian kaduonyo badusana kalian sahaya yo nak yo samande na O mananga katonyo abantu itu berang lareni ka ibunyo badaso bana badan ibu nak bagi kaba bagi ambo manso apa ambo indah itu kato ibu apa ambo nyo badai jo ibu badolu mengecek bagi reni Iyo badaso badan ibu di sinan reni kok dipandang kok cuy ko pagak kaonyo pado rumpui biala padi pado malalo latal tala o pado idui pa biala mati padonyo malupa Oh ate duya yo pai ba itu kato badan reni tuan Oba itu kato badareni sinareni mengecek ka ibunyo badaso bana bu badan ibu sampai hati menutui ambo ba itu kato badanana Horeni tagak lai dari kurisi kabalari pak ke jalan gadang nyosembah kaki di sini dan nyosembah kaki jo tangan tagolek reni sekutiko membana apa pakai reni onde nak kandung reni na yo nak Oh lala biar 25 tahun nak awak berpisah reni Oh apa tadaga nak pakai reni yo nak Oh jalan reni lari ala membana apa reni dah ke apa lah nak si reni duduk lah 25 tahun lah biar nak dia berpisah iko matamu Oh apa joreni yo nak ba itu kato badazi dan nyopagui anak nyotangisi tuan O mencali nyoreno sekutiko mencali apa nyo mamagui reni manangi mamagui adik reno atau lo manangi sekutiko jadi reni ku adik reno pak kato reno yo mana reni adik reno
Hosinan yo ambil tangan adik onderenia adik kakak onderenia sayang kakak yo dia. Oh maafkan badan diri kakak kok tak dorong kato-kato nan salah monangko. Maafkan kakak hari kini dari duya dia sampai akhirat kakak nak tahu do dia. Oh sakete judo renia nak tahu renia dia kakak kok tahu renia dia kakak nak kamangece do renia. Oh sayang sayang do renia maafkan badan dia diri kakak Tuhan. Laba tangis-tangisan inyo nambah tigo tumpak di badan ya tadinya menangis seorang di kursinya caliak di badan Reno barulah Reno kamanurui onde ibu dengan bana basalam Reno dengan ibunya onde ibu dengan bana maafkan badan diri Reno nak tahu mensoreni adik Reno ba itu kato badan inyo. Kok baru bakato ibu dari Reni onde nak kandung Reno na nan salah bukan pada Reno nan salah ibu na. Oh kalian yona kondak de ulap parangai ibu nak bapisah kalian jo apa nak kajau balamo-lamo nan salah ibu dari dulu na Hokini dangala diana ibu iyo antaro Reno jo sireni kalian kan labatamu jo apa kalian biala ibu nak barangke biala ibu jalan seorang karano ibunya nan salah nan sabananyo mana edang adik kalian kaduonyo malu ibu mencari apa malu batamu jo apa Reno malu batamu jo apa Reni nan salah badana. Oh diri ibu yona selamat tinggal kalian kaduonyo ibu babang alie kapainan Oh ibu babalik lena kapainan basanang-sanang lah kalian jo apa kaduonyo ibu dia lalai tinggal seorang kok kamati lah mola sebabnya salah badan ibu. Oh mandanga kato batu itu nyo ambil tangan ibu di zidan onde ibu dengan bana baru kini dapet batamu dapet ibu kabali ala ibu nak jalan payah lah duduk lah dulu. Oh di kursi buai Aduh dua lah dulu di kursi jangan ibu babali ala de anak nantu nama naga ndak dapet pulang badani ya. Tumpak di badan diri Reni nyola mado dake apanya duduk di pangkuan badan apa honyo tangis si anak di sisi dan nyo paluk-paluk badan anak lah 25 tahun nak labie badan apa nak batamu jo bonsu apa nak ndak
doa tamu doa apa jo si bonsu apa sayang ke kalian nak kaduonyo kanan tuo sayang kanan bonsu sayang makin nak baru tamu yo nak nyo tangisi badan diri reni nyo palu badan anak nyo cium badan anak ba itu sayang badan Zidan tumpak di badan reni tadi honde apa dengan mana yo pak kok tahu cuy itu nak mapai sejarahnya tapi ba mengaban reni nan sadang ketek ndak tahu badan diri reni dopa kok tahu cuy itu karajo mande dari dulu mencari apa reni ndak nio pai dak ke ibu tuan orang ni nak ni pada ke ibu ba itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang baru bakato badan Zidan onde nak kandung renina endak boleh jo ibu nak bantu itu salah badan ibu salahnya ibu awak juo salah badan apa kok salah apa reni juo salah ke Tuhan minta tobat salah kau umat minta maaf ba itu kata badaninyo kok padi nak kan dietong kok sakit nak kadi bilang sakit le nak badan tubuh apa kok malu nak kadi sabui malu le nak badan diri apa manggale sate kuliliang ibu tetangkok jona lain salingku ibu di rumah siatuna indak kamalu na Osiatuna indak kamalu jadi jangan cuy itu pulo jangan diambil pusing bana anggap cobaan dengan satu salamoi dui ate duya jadi kini jangan menangi juo basulah mungko nak ke kamar mandi nanapa cuy itu pulo mandang apa nama ngece nyoba suo mungko ke kamar mandi cukui Zidan masa kalian saratore nojo ibunyo nyoba ke kamar mandi tuan nyoba ke kamar mandi nah sudah keluar dari kamar mandi kok mamasak nak kita makan dek nasi ado talata makan bersama badan awak lah mulai sama makan ate meja selesai makan jo minum baru bakato badareno onde dia kandung reni dia iyolah reni adia abang kita ko jale badu sana yo tinggal jo apa reni di Padang abang jo ibu kapainan ba itu katola omande olah badan sireno ibu jo abang kapainan ba itu kato badan reno mandang kakak nama ngecek kalau pilagam kababelo ambil nane di tengah ladang silasi tumbuh tepi jalan kok laco itu dia bang nangka elok reni jo apa tinggal di Padang abang jo ibu kapainan mandang kata rupa itu sanang hatinya badannya buyung Zidan nyo palu anak kedua nyopai
Onyo palu lanaknyo kaduonyo ndak guna to etong lamo. O apa dengan bana kami kepainan lepak keto badannya buyo Reno. Jadi nak keto badan apa barang kereno kepainan. Iyo jo ibu badaninyo sadang badu ate oto menuju daerah Salido Tuhan. Oh iya menuju daerah Salido di sinan kalau kok dipandang ndak lama di hati oto. Yo sampai lainnya kepainan nala baranti di Salido talata oto ditampeknya Tuhan. Otalata oto ditampeknya ala naiknya kate rumah satola naik ate rumah bakato badannya tuma badan ibu onde nak kandung zidan anak ibu kok kamakan nak ambil lah nasi kok lapar bawa lah makan kok awi bawa lah minum kok angin bawa lah mandi takkan tuk bawa lah tidur. Konda ado zidan bapiti kaban kabake ibu ambil lapi iti dalam lengket Cina Itu ado leci dibeli ama yo dake kaco nang gadang ado baleci ketek cie ambil lapiti nak sado sampai ba itu kato ibunya. Onde ibu sayang jo awak, oh ibu sayang jo Reno, Reno lah ibu membao piti. Oh duduk lainnya badakatan batanyo nyo badan di ibu. Onde Reno anak ibu yo nak. Oh salamu apa berpisah dengan ibu sia gantinya ma ama badan Reno. Oh kato sampai sabantu itu menjawab Reno sekali onde ibu dengan bana. Oh sajaknya tahu pada Reno apa babini bana ndak namu. Ba macam orang nanti bo guru lai masyarakat lai pegawai ado indah ado yo bu. Oh tapi apa ndak menarimo inyo taroma kapadusi buai. Oi nyota Roma kapadusi mandanga katoco itu sanang hatinya badarema badani ya sanang taraso dalam hati abiari saritu abiari baganti hari kapadang Reno babalik nan ibunya bau pulo ba itu inyo jo ibunya antaro Reno. Ojo mandenyo pa barangke dari daerah Salido la Padang nangkanyo 7. Oh sadang di jalan noto tadi tinggal noto sadang jalan to japui Reni jo apa nganyo. Oh di japui Reni jo apanyo sadangnya duduk ate rumah bagalak-galak jo apanyo Reni sayang kabake apa-apa sayang lo bake Reni bagalui-galui nyo baduo. Di maloinyo anak nak kesayang di malonyo apanyo nak kekasih 25 tahun lebih di bapisa baru itu batamu jo anak kandungnya jo si bonsu itu basuonan ini Reni cuy itu jo ikolo baru tahu dia apanyo katonyo apanyo badai jo. Ba itu bana niat dalam hati saja batamu jo apanyo dak tabado sanang hati Reni jo sanang taraso dalam hati jo apa kontanyo basuo Tuhan.
Sadang bagala-gala ate rumah baranti oto di halaman mencali Reni jo apanyo kira oto bang Reno balik setelah turun Reno dari oto nan ibunya lah nampak pulo nyotarui kalabu rumah baca assalamualaikum menjawi apa badareni serato jo badareni jo alaikum salam ketoreni naik lah bang kate rumah iko rumah bang jo ba itu kato badaninyo lah naik badan diri Reno satu lah naik Reno jo ibu bagalak-galak nyoba rampe basanang-sanang nyoba rampe di hati rumah pak olanan gadang tuwe di hati rumah nang gadang tu bagala-gala kampenyo ode inyo lah sanang-sanang ke toko balilah baju mado merekan tigo eto nambah rampe lah sanang-sanang ditutui kabada olu besuk-besuknya sambuang pu lopa lianata amudian atas siakan tinggalnya dake balai lamu kok ingin disambung cerita nanyo buek di Siril Asmara bukit lah YouTube Sinar Padang official di sinan sambungan kasadonyo pak Obanane tumbuh di ladang urek menjalan-jalan niatkan umur pak sama panjang besok-besoknya sambungan adoju yo ado kayu di kabek-kabek diambilnya langkok dalam rimbo ama ju apanyo lah bakao dake-dake sainggo ikola apa o carito laki to